Arèya, iyâ, kan bâdâ kan dâreng, kan? Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, becek bân pakalè. Kaburu. Iyâ, sering, iyâ. Iyâ. Iyâ, sebel. Bâ, sebel, bâ. Enggak. Oh, iyâ, sering, iyâ. Tako' bâdâ musuh. Tidak ada. Ini mau nih kamu sih. Dong, dong. Dong, dong. Apalah madrasah? Ulum. Ibtidaiyah Miftahul Ulum, Desa Kelampan. Mon kira apa? Matè. Iyâ, yâ. Anu, dianji neng usapan sih. Oh. Miftahul Ulum, Kelampan. Dua Daul. Desa Kalam, ketemu. Las, anu, Putra Kades. Putra Kades. Lah, Kelampan Repo. Daul tako' ta' sadhâjâ. Daul tako' abungkar neng bisa. Iyâ. Susah, Kak. Oke, bâdâ è lao'. Bâdâ sè kasetrum sih. Iyâ. Iyâ. Jaman la kasetrum ini kan bangsa sering minta, ini kan yang tolong orang. Ah, iyâ. Enjâ', jhâ' bânnya'an kabel anu, Kak, kabel laèng, kabel sabâ. Iyâ, kan kabel lho, sabâ apa? Mon orèng sè tolong, ècapo'è, sè Capo'. Apa cèta'na bom makè trompet ajhâlân? Kenapa buat saya terus? Tak tahu kenapa. Katanya ka panitia, ya, Pak. Ya, panitia. Ada ya, ta' tebu aja lah. Iya, iya, iya. Ada Panorama ya, Bun? Panorama, Bun. Ya, berarti lobâ dong, dong. Masa? Iya. Nurul Ulum, Teja. Nurul Ulum. MI Nurul Ulum, Teja Barat. Ayo, syuting dia. Ayo, ngobrol lah. Ya, ada ka ambu lah. Apa ini? Ada dong. Bungon. Bungka dong, dong. Dong, dong, cekak, ta' bâli. Allah. Ah, bisa. Lah, bâdâ tragedi, bisa. Ada setrum. Hah? Bâdâ setrum. Oh. Bersedih. Ada kejadian nih.